Mae heddiw y flwyddyn 2024 ym mis Awst, y 4/20. Mae'n hyn dydd Sadwrn 10 munud i 2 yn yr prynawn. Yn y pwnc fan yma, dwi'n eisiau i trafodi ynglyn ar yr chwarae solitêr arall ar gyfer y areithio, lle ydyn yn gallu areithio ac wedyn yn chwarae solitêr trwy'r areithio. Felly, yr enw o'r chwarae hwn yw cysylltiadau gair afal. Felly, sut ydyn ni'n gallu chwarae chwarae solitêr cysylltiadau gair afal? Felly, mae'r hwn chwarae sydd yn hynod o syml. Mae'n dim ond yn chwarae o'r cysylltiadau gyda'r gair i ar arall. Yn pob tro yn dechrau gyda'r un ar sef afal. Felly, pan ydyn yn dweud afal, felly y cam nesaf neu y troed nesaf yw i dweud yr gair sydd yn cysylltiedig gyda'r afal. Nid angen rhaid i'r gair hwn i fod yr un air, a fe allai hwn i fod yn term sydd yn cynnwys 2 neu 3 gair. Enghraifft, pan ydyn yn dweud y gair cyntaf afal, felly y gair nesaf ydyn yn gallu dweud bolen ffrwythau neu bolen afalau, ac mae'r term bolen afalau yn cynnwys 2 air. Wel, beth ydy'r amcan o'r chwarae solitêr areithio hwn? Wel, mae'r amcan o'r chwarae hwn yn hynod o syml ac yn hamddenol. Ydyn dim ond yn braslamu trwy'r geiriau i mewn yn y Cymraeg, ac yw mwynhau nhw i fwynhau yr gweithrediad o cynhyrchu ei seniau, i fwynhau ei seniau'n eu hunain, i fwynhau ei ystyriau ac dachmygydau cysylltu gyda'r ei ystyriau. Mae'n yn debygol, enghraifft, pan ydyn yn treulio ein hamserau hamddenol, enghraifft trwy'r gwrando i'r cyngerdd, neu i wylio ar y teledu, neu i wrando ar radio, neu i wrando ar cerddoriaeth. Ydyn dim ond yn angen i fwynhau yn hamddenol yr geiriau sydd yn dod i ni trwy'r chwarae hon, trwy'r fodd lle ydyn yn gallu cysylltu gair gyda gair ac gyda gair, ac wedyn trwy'r fodd hon, trwy'r troediadau hwn, ydyn yn gallu dod o hyd ac i cyfarfod gyda'r geiriau neu rhestr o eiriau sydd yn hollol habnam. Ac mae'r hwn yn ei hunan rhywbeth sydd yn hamddenol ac yn pleserus ac yn mwynhaol. Felly, mae'n debygol i cerdded o gwmpas yn coedwig neu i mewn yn y bro, i mwynhau yr olygfa, i mwynhau yr awyr agored, ond yn yr chwarae hon ydyn yn mwynhau y seniau ac hefyd yr ystyriau o'r geiriau i mewn yn y Gymraeg. Felly, fel pan ydyn mynd i'r cerdded i mewn yn yr awyr agored, felly mae angen i ni pwynt dechreuad, felly mae angen i ni efallai i cerdded i mewn yn yr dolen, efallai o gwmpas rhyw coedwig neu meysydd, ac wedyn mae angen i ni i dilyn rhyw fath o llwybr, ac wedyn yn yr gorffen mae angen i ni i dachwelyd i'r un lle o roedd ni'n dechrau. Felly, dyma'r amcan ar gyfer yr gorffen o'r chwarae hwn. Mae'r chwarae hwn yn dechrau, mae'r chwarae hwn yn gorffen pan ydyn yn dachwelyd i'r un ar oddi wrth y dechreuad, sef yr un ar afal. Felly, os ydyn i roi enghraifft yn hynod o syml, ydyn yn gallu dweud rhywbeth fel afal, ac wedyn y gair sydd yn cysylltiedig gyda'r afal sydd yn codi yn uniongyrchol i'm meddyliau i yw efallai y lluosog afalau. Felly dwi'n gallu dweud afal, ac wedyn dwi'n gallu dweud afal afalau.
Ac wedyn pan dwi'n yn dweud afalau, dwi'n yn gallu meddwl am yr gair nesaf sydd yn gysylltiedig i'r gair afalau sydd yn codi yn union syth yn fy meddyliau i. Felly os dwi'n yn meddwl am orennau, felly dwi'n yn gallu dweud afalau, afalau orennau. Felly mae'n mynd fel afal, afal, afalau, a wedyn afalau orennau. Ac wedyn pan dwi'n yn dweud orennau, y gair nesaf sydd yn codi yn union syth yn fy meddyliau i, yn grefft efallai yw marmalade neu marmalade. Felly, rydyn gallu dweud afal, a wedyn afal afalau, a wedyn afalau orennau, a wedyn orennau marmalade. Wedyn, ar ôl dweud marmalade, y gair sydd yn codi yn union syth yn fy meddyliau i efallai, allai fod gair neu terf fel cyffaith mefus, neu strawberry jam, cyffaith mefus. Felly, os ydyn gallu chwarae hwn i wneud yn ychydig yn fwy cyffroes i ymgeisio i siarad cyn gyflymed a phosib. Felly, os ydyn gallu efallai yn ymgeisio i mwyafeddio yr nifer o geiriau ydyn gallu dweud union yn yr un funud, union yn yr 60 eiliad, fel ydyn gallu dweud fel afal, afalau, afalau, orennau, orennau, marmalade, marmalade, cyffaith mefus, ac wedyn y gair nesaf, ac wedyn yn ymgeisio i mwyafeddio nifer o eriau, ac felly ydyn yn gallu cysylltiadau gyda eu hunain fel hwn. Neu, ydyn yn gallu parhau yn hamddenol ac dim ond yn mwynhau yr geiriau sydd yn dod i ni yn habnam trwy'r chwarae hwn. Ac wedyn ar ôl term cyffaith mefus, ydyn yn gallu dweud saws afal neu apple sauce ar gyfer y cig moch, saws afal. Ac wedyn ar ôl saws afal, ydyn yn gallu dweud afal, ac wedyn yn dychwelyd i'r pwynt dechreuad, ac wedyn mae'r chwarae yn gorffen, ac wedyn ar ôl hynny, ydyn yn gallu rownd arall o'r un chwarae yn dechrau unwaith eto gyda'r un air sef afal. Felly dyma'r yw yr enw o'r chwarae solitêr hwn sef y cysylltiadau eriau afal. Ac dwi'n meddwl pan ydyn yn dychwelyd i'r pwynt dechreuad, mae'r hwn yn rhoi i ni rhyw fath o'r bodlonrwydd yn yr chwarae o'r chwarae hwn. Ac dwi'n meddwl mae'r hwn yn rhoi i ni rhyw fath o'r cyflawnad neu cwblhad union yn y dydd. Felly, os ydyn ni eisiau i barhau fel yr un modd pan ydyn yn cerdd o gwmpas yn y bro neu o gwmpas y meisif, os ydyn ni eisiau i cymryd yr cerdded sydd yn ychydig yn hirach, ydyn yn gallu gwneud hynny, ac wedyn i osgoi unrhyw llipor sydd yn gallu yn uniongyrchol yn ein arwain ni yn ôl i'r gair afal, ac i adael hynny hydad yn hwyrach. Ac fel hwn, trwy hwn, yn gwneud yr chwarae yn ychydig yn hirach. Felly ydyn gallu gwneud hynny hefyd. Ac hefyd, ydyn gallu tarddu neu esblygu yr amywolion oddi wrth yr chwarae hwn. Dwi'n wedi rhywbeth o'r blaen ynglyn â sut ydyn gallu creu rhyw fath o cystadleuadrwydd trwy enghraifft yn ymgeisio i siarad cyn gymaint o'r eriau cyn phosib, a phosib union yn 60 eiliad enghraifft, ac wedyn i cael rhyw fath o chrigat lle ydyn yn gallu cymharu ein chrigadau gyda ei gilydd, ac wedyn efallai i dod i hyd o rhyw fath o gampwriaeth union ar y chwarae hwn. Felly, amrywon arall yw ydyn yn gallu efallai pan ydyn yn dod o hyd o'r gair nesaf, ydyn yn gallu treulio amser enghraifft am leiaf funud yn siarad ar y pwnc hynny. Felly, enghraifft os ydyn yn dweud afal ac wedyn afalau, ydyn yn gallu treulio am leiaf 1 munud yn sgorsio ynglyn â'r pwnc o'r afalau, ac wedyn ar ôl hynny, ydyn yn gallu symud oddi wrth afalau i afalau orennau, ac wedyn gyda'r orennau, ydyn yn gallu treulio funud arall yn sgorsio gyda fe yn dweud enghraifft dwi'n yn cofio fy amser union yn rhyw llwad lle oedden nhw'n yn tyfu yr coedynau orennau ac yn y blaen, ac wedyn ydyn yn gallu ymadrodd ynglyn â'r amser honno.
Ac wedyn, os ydyn yn gallu gwneud hyn, dwi'n meddwl mae'r hon yn fod yn hynod o cynorthwyol ar gyfer enghraifft y dysgwyr oherwydd o'r hyn wedi gwybod o'r blaen y pwysigrwydd o defnyddio yr iaith amled a phosib oherwydd os ydyn gallu cywerio neu cyfarwyddo ein cychyrau ac eu cofio y symudiau ac wedyn pan mae'n hynny yn digwydd mae'r hynny yn galluogi ni I siarad yn cyflymach ac yn fwy rhugl ac yn fwy hunan symudol. Felly, ydyn gallu mynd ag eu hunain ac yn canolbwyntio ar sylweddau yn ytrach nag yn canolbwyntio ar y iaith eu hunain, ond yn canolbwyntio ar y cyfathrebiad ac hefyd ar sylweddau dan sylw. Felly, dyna ni chwarae solitêr areithio gyda'r enw cysylltiadau, geiriau, afal. Dwi'n meddwl mae'r hwn, pedwerydd, dwi'n wedi crybwch amdano nhw I mewn yn gyfres o dyddiadur hwn. Yn gyntaf, yn bod atebion i'r 5 cwestiwn neu gofyn am glin ar gwaith flwyddyn. Yr ail yn bod disgynellio oddi wrth arwen uwchben rhyw tref neu dinas ac wedyn i'w disgrifio yn manwl. Y trydydd yn bod 5 gair hapnam lle ydyn yn dod o hyd ohonyn nhw trwy'r munudau ar ôl neu i'r awr nesaf, sef y 5 gair sydd yn dechrau gyda'r un lythren ac yn cynnwys yr un lythren ac wedyn i'w treulio amser yn sgwrsio ynglyn amdanynt am lleiaf 15 munud ac wedyn y pedwerydd fan yma cysylltiadau, geiriau, afal. Heddiw, mae'n hyn 2024 mis Awst unfed ar 10 ar 20 ac mae'n hyn dydd Sadwrn. Mae'r amser 12 munud wedi 8 o'r gloch yn yr hwyr. Y pwnc o trafoddiad yw sut I ymdrin ar rhai sydd yn honni neu holi neu mynnu am eu hawl I hiachawdwriaeth. Felly, beth ydy'r ystyr o hynny? Beth dwi'n yn cyfeirio at pan dwi'n yn dweud am y rhai sydd yn honni neu holi neu mynnu am eu hawliau I hiachawdwriaeth. Felly, yn y fideoedd o'r blaen, dyn wedi crybwch ynglyn ar gwahaniaethau rhwng gwerthoedd y byd ac gwerthoedd Cristnogion ac hefyd moesoldeb y byd a'r moesoldebau Cristnogion. Dwi'n meddwl mae gyda ni yn byd presennol heddiw etifeddaeth oddi wrth traddodiadau Cristnogol lle mae gyda ni rhyw fath o temlad yn gyffredinol yn y gymdeithas yn eang lle ydyn yn tybed mae'r rhyw fath o bodolaeth nebol ar gyfer pawb I mewn yn y byd oherwydd ydyn yn wedi etifeddu traddodiadau Cristnogol lle ydyn yn I gyd yn y gymdeithas yn credu yn crefydd o Gristnogaeth ac oherwydd hwn ydyn yn credu ac yn cymryd fel rodwyd mae pawb I gyd yn mynd i'r nef yn bywyd yn pen draw oherwydd mae pawb I gyd yn credu I mewn yn crefydd o Gristnogaeth. Ond nawr, gyda'r elfen lle mae'r yn arferol, mae pobl yn anghrefydol, mae pobl gyda nhw dim crefydd o gwbl ac yn sel eu bwydau ar y gwerthoedd gweddonol fel nad oedden nhw yn credu I mewn yn ysbrydoliaeth neu I mewn yn crefydd o Cristnogaeth. Ond ar y llaw arall mae gyda nhw tybiad mae pawb yn mynd i'r nef yn y bywyd yn y pen draw ac hefyd yn y cyfamser yn gyhyd ar hynny mae gyda ni ryddhad lle ydyn yn gallu
gwneud unrhyw beth ar yn eisiau sydd yn troseddedig i'r disgridaeth i'r crefydd Cristnogol tradoddiadol. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer yr mwyafrif o bobl sydd yn byw union yn y gymdeithas heddiw sydd ddim gyda nhw yr crefydd o Gristnogaeth neu dim crefydd o gwbl. Dwi'n meddwl mae'r hyn yn sefyllfa sydd yn beryglus iawn iddyn nhw. I tybied, mae popeth yn iawn ar ei gyfer nhw yn eu bywydau yn y pen draw, yn y bywyd dyfodol. A wedyn i barhau i anwybyddu y dysgidiaeth o'r Beibl, ac wedyn pan ydyn yn ymgeisio i dadlau gyda nhw, i ymgeisio i droi eu meddyliau tuag at yr gwerthoedd o'r Beibl. Oherwydd maen nhw'n wedi derbyn nid y dysgidiaeth, ond maen nhw'n wedi derbyn y gwybodaeth ynglyn â'r manylion o'r ffydd Cristnogaeth. Maen nhw'n yn tybied, maen nhw'n yn gwybod bob dim ynglyn â'r Cristnogaeth. Oherwydd maen nhw'n wedi derbyn yr gwybodaeth oddi wrth cyfyngau, fel enghraifft y teledu ac hefyd y radio ac yn y blaen, ac ar y cyfryngau gymdeithasol. Felly, dwi'n meddwl oherwydd ydyn nhw'n byw union yn y cymdeithas cyfoes gyda'r holl etifeddaethau cymdeithasol oddi wrth yr cenedlaethau o'r blaen oedd yn hollol Cristnogol. Ydyn nhw'n heddiw yn tybied ydyn nhw'n gwybod yn cyffredinol ynglyn pob dim ynglyn â'r crefydd o Cristnogaeth. Felly oherwydd hyn, dwi'n meddwl yn y gymdeithas heddiw, mae gymdeithas yn cyffredinol yn ymgeisio i cydweddiso Cristnogaeth i'w gwerthoedd ei hun yn ytrach nag i cydweddiso ei bywydau i'r gwerthoedd o'r Cristnogaeth. Er enghraifft, pan ydyn nhw'n darllen y Beibl, mae'r ysbrydoliaeth drwg beth sydd yn wirnoddol yn go iawn, union yn yr Hen Testament ac hefyd y Testament Newydd. Er enghraifft, ydyn nhw'n clywed yn yr Efengylau ynglyn â'r pobl oedd wedi ei meddianwyd gyda'r ysbrydion o flan neu yr cyffeiliaid. Felly, dwi'n meddwl mae'r cyffeiliaid neu'r ysbrydion o flan bethau sydd yn wirnoddol iawn union yn ein cymdeithas heddiw. Hyd yn oed yn fwy felly gyda'r ffilmau fel Harry Potter sydd yn annogi bobl i cymryd rhan union yn yr gwerthudiadau sydd yn weddol swyngyfarwyddol. A thrwy gwerthudiadau swyngyfarwyddol hyn, dwi'n meddwl mae'r rhain yn annogi bobl neu brwd rhyfredu bobl i gymryd rhan yn yr gwerthudiadau sydd yn hynod o ffiaidd gan yr crefydd Cristnogaeth sydd bethau fel yr gwrachobeth ac yn y blaen. Ac felly, dwi'n meddwl mae'r gwrachobeth rhywbeth sydd yn gwirioneddol sydd yn bodoli yn gwirioneddol union yn ein gymdeithas heddiw oherwydd y diffygrwydd o'r Cristnogaeth, oherwydd y diffygrwydd o'r cryfder o'r Cristnogaeth union yn ein gymdeithas heddiw. Felly, fel Cristnogion sydd yn dilyn llwybr gwir o'r dysgidiaeth o'r Beibl, sydd yn dilyn dysgidiaeth lythrennol o'r Beibl, dwi'n meddwl mae'n angenrhaid i ni i fod yn gofalus ac i fod yn gwyliadwrus yn erbyn gwerthudiadau o bethau fel swyngyfarwyddwriaeth ac hefyd yr gwrachobethau. Mae'r rhain i gyd yn hynod o ffiaidd i'r crefydd o Cristnogaeth. Felly mae'n angenrhaid i ni i ffeddio nhw hefyd, oherwydd y sefyllfa wan gyda'r eglwys yn y dyddiau hyn. Dwi'n meddwl mae'r llawer o bobl union yn y gymdeithas heddiw yn cyffredinolu
gysylltiadau hynod o ffiaith fel hyn, ac dwi'n meddwl ydyn yn derbyn hefyd yr canlyniadau o'r grythydadau hyn, o'r arferion hyn, sef ydyn gyda ni bobl sydd yn cael ei melltyddio trwy'r pŵer o'r swyngyfarwyddwr ac hefyd yr gwrachod gweithredwyr ar ôl cael wedi ei ysbrydoli trwy'r ffilmau. Felly, sut i'w wneud pan ydyn yn temlo, ydyn yn cael ein melltyddio trwy y pŵer o'r swyngyfaredd neu'r gwrachod. Felly, dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i dychwelyd i'r lythrynoliaeth o'n crefydd ni, sef y lythrynoliaeth o'r credyn testyn neu crededd testyn, sef credo. Mae'n angen rhaid i ni hefyd i dychwelyd i'r lythrynoliaeth o'r Beibl ac hefyd y disgydiadaeth o'r Beibl. Felly, beth ydy'r crededd testyn o'r Gristnogaeth? Wel, mae'n mynd fel credaf unrhyw dad hollgyfoethol credo nef y ddair ac yn Iesu Grist unig fab ein hagrwydd ni, o hrwn o gad trwy asbyglan ac anad trwy far fawryn ac a dioddefod am Pontius Pilates ac rhoelwyd ac ar frifarw ac gladdwyd ac efe a disgynodd i uffer. Felly, os yr aeth yr Iesu Grist ei hunain, mab Duw, dyn sydd yn hollol yn berffaith heb unrhyw nam arno ef yn angen i mynd i'r uffern. Felly mae'n angen rhaid i ni i gyd hefyd yn mynd fan yna hefyd, sef i'r uffern ar gyfer ein pechodau, ar gyfer ein troseddu yn erbyn deddfau sanctaidd, ar gyfer ein cosbedigaeth. Ond, os ydyn wedi barhau o'n pechodau, os ydyn wedi derbyn ein maddiant o'r Iesu Grist ar gyfer ein pochydau, dyna'r sut ydyn yn gallu cael ein gwaredwyd oddi wrth yr uffern. Felly, beth dwi'n canfod heddiw yw mae pawb yn tybiad, mae pethau yn dda ar gyfer bob un i gyd yn cynnwys y rhai sydd ddim yn credu yn unrhyw crefydd o gwbl, ac rydyn yn cael ein tynwyd imiwn yn rhyw fath o'r crediniaeth yn hynod o hawdd. Felly, dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i fod yn gwyladwrus yn erbyn hynny. Mae angen rhaid i ni i yngannu yr crededd testyn yn beirniadol, dwi'n meddwl, yn cyhyd ar gweddi yr arglwydd i agaffa hunain am y sefyllfeydd mor peryglus sydd yn perthnasu i bob un ohonom ni i mewn yn tras o'r dynoriol. Ac wedyn, os ydyn yn canfod ydyn yn temlo yn bod rhyw fath o'r aberth dioddefwr o'r melltyddion oddi wrth rhyw fath o'r swyngyfarwyddwraeth neu gwrachod. Felly mae angen rhaid i ni i agaffa hunain mae'r gweithredwyr o'r rhain yn sefyllfeydd sydd yn hynod o beryglus iddynt am ei gweithredau mor uffernol oherwydd mae'r uffern mor agos iddynt. Felly dwi'n meddwl os ydyn eisiau i ddianc oddi wrth yr sefyllfeydd mor peryglus, mae angen rhaid i ni hyd yn oed yn fwy byth i gadarnhau ein hunain gyda'r geiriau sanctaidd lendwyd gyda'r ysbryd glân i nerthu eu hunain gyda'r ysbryd glân bob dydd gyda'r geiriau sanctaidd trwy'r gweddiau arferol fel yr
gweddi yr arglwydd ac hefyd I amdani pob dydd yr crededd testyn sef y credo ac hefyd I dweud yr cenfydd gwell Mari ac hefyd I dweud y gweddi o'r Fatima ac hefyd I dweud yr gogoniant i'r tad a'r mab ar ysbryd glân. Pob dydd yn rhywlaidd fel arferion naturiol ac yn al natur I ni. Ac hefyd I byw bywydau yn sanctaidd lân, I cadw ein cerdd yn sanctaidd lân. Ac hefyd I edifarhau ond pechodau pan ydyn yn cyferioni. Mae angen rhaid I ni I ymarferu hynny pob dydd ac yn rhywlaidd. A thrwy y rhain I byw bywydau Cristnogol yn cwbl llwyr. Mae'r heddiw yr 11 o mis Awst 2024, dydd Sadwrn. Mae'r amser y 7 munud ar ôl 9 o'r gloch yn yr hwyr. Y pwnc yw sut I defnyddio'r nodynlyfr fel sêlwybodaeth technoleg. Felly, os ydych chi'n wedi gwrando ar fy'r fideoedd o'r blaen, neu gwylio ar fy fideoedd o'r blaen, efallai gwybech chi dwi'n yn ddedori I mewn yn y maes o technoleg, I mewn yn y maes o'r cyfrifiadol, I mewn yn y maes cyfrifiadurol. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae'n hynod bwysig I cadw rhyw fath o sêlwybodaeth neu knowledge base lle ydyn nhw'n gallu cynyddu ein gwybodaeth ynglyn ar manylion o'r meysydd I mewn yn technoleg lle ydyn yn arbenigo arnynt. Felly, os ydyn enghraifft yn gweithio fel rhaglenwr yn codio neu rhaglenni I mewn rhyw fath o'r iaith rhaglenni I datblygu yr apiau neu cymwysiadau ar gyfer defnyddiad I mewn yn y maes o'r busnes neu diwydiant neu yn maes masnachol ac yn y blaen. Felly, mae'r angen rhaid I ni I cadw ein gwybodaeth ynglyn â pob math o'r manylion ynglyn â'r technoleg. Efallai mae angen rhaid I ni I cadw ein gwybodaeth ynglyn â'r lliwsogrwydd o'r iaith rhaglenni. Nid yn unig yn yr un iaith, ond yn arferol mae angen rhaid I ni i'w gwybod ynglyn â'r lliwsogrwydd o ieithoedd. Enghraifft, os ydyn yn rhaglenni I mewn yn yr iaith o HTML I datblygu dudalen wefan ar y rhongryd, mae angen rhaid I ni hefyd I gwybod ynglyn ar iaith rhaglenni o JavaScript ac hefyd I XSS I arddangos ac I trosferthio'r cymwysiad ac I cynllunio cymwysiad o'r wefannau dudalen I cynllunio ac hefyd I arddangos cymwysiadau I mewn yn tudalenau gwefan. Felly, os ydyn yn arbenigo I mewn yn y maes o datblygu ar y tudalenau wefan, felly mae angen rhaid I ni hefyd efallai I defnyddio rhyw fath o'r fframwaith ychwanegol hefyd, fel os ydyn yn datblygu I mewn yn HTML, efallai mae angen rhaid I ni I gwybod ynglyn ar y technoleg I mewn yn React, neu os ydyn yn datblygu rhyw fath o'r wefan gyda'r iaith dehonglwr neu dehonglydd fel PHP, mae angen rhaid I ni gwybod hefyd ynglyn ar sut I raglenni I mewn yn y iaith o PHP, neu Golang, neu beth bynnag iaith. Neu Node.js hefyd. Felly, os ydyn yn arbenigo I mewn yn y technoleg, felly mae angen rhaid I cadw gwybodaeth ynglyn â llawer o'r pethau gwahanol. Felly, sut i'w wneud hynny? Felly, ar ôl treulio blynyddoedd I mewn yn y maes cyfrifiadurol, hyd yn oed degawdau I mewn yn y maes cyfrifiadurol, a dwi'n wedi ymprofidoli fy hunain yn llwysogrwydd o moddau I cadw rhyw fath o sêlwybodaeth, I cadw fel gwybodaeth ynglyn ar technolegau mor wahanol ac mor lluosog I mewn yn y maes cyfrifiadurol.
enghraifft, dwi'n wedi cadw rhyw fath o wefan wiki lle oedden yn gallu cadw rhyw fath o menegau ar gyfer y tudalennau i'r manylion ynglyn â'r technolegau gwahanol. Ac hefyd, dwi'n wedi cadw rhyw fath o dogfennaeth, neu dogfen ar rhyw fath o'r safle unman yn y cwmwl neu unman yn y cloud neu y rhyngrwyd, sef dwi'n wedi cadw dogfennau unman yn y Google Drive. Ac hefyd ar fy cyfrifiadur lleol, lle dwi'n gallu mewnbynnu y manylion ynglyn â'r technoleg sydd mor pwysig i mi ar gyfer y gwaith. Achos dwi'n meddwl fel yr arbenigyddion union yn y maith cyfrifiadurol, dyna'r ein arbenigrydd oherwydd ydyn nhw'n gwybod y gwybodaeth mae gyda ni y sgil, mae gyda ni y crefft i cwblhau yr erfyniadau o gysmeriaid oherwydd mae gyda ni y gwybodaeth ydyn gallu gwneud y gwaith. Os nad gyda ni y gwybodaeth, os nad ydyn ni'n cadw y gwybodaeth, felly nid oes gyda ni yr obledd, yr galluogrwydd i gwblhau yr erfyniadau cysmeriaid. Felly nad oedden ni'n obledd i wneud y gwaith. Mae'n cynsymled o hynny. Felly mae'n mor bwysig i ni i cadw rhyw fath o sêlwybodaeth o'r holl amser, ac dwi'n wedi gwneud hyn yn lwysogrwydd o'r moddiau gwahanol, ond yn y dyddiau diwethaf, dwi'n wedi dychwelyd i'r modd wreiddiol, sef i cadw fy gwybodaeth union yn yr ffyrdd o'r bapur, union yn y nodynlyfr. Dwi'n meddwl mae'r hwn yr modd y mwyaf effeithiol i mi. Pam? Felly dwi'n meddwl mae gyda ni lwysogrwydd o rhesymau, ond dwi'n meddwl y pwysicaf amplydd ohonynt yw mae'n mwy cyfleus i gwneud hyn, mae'n mwy uniongyrchol ac mor unionsydd i ystyn ar gyfer y nodynlyfr ac i gallu dod o hyd o rhywbeth sydd yn caled corff, ac dwi'n gallu ei defnyddio yn unionsydd yn ytrach nac angen i, enghraifft, llofnodi union yn rhyw fath o wefan, ac wedyn i chwilio ar gyfer y gwybodaeth neu i chwilio ar gyfer y dogfen. Dwi'n gwybod lle mae'r fy nodynlyfr yn lleoli, felly dwi'n gallu yn ystyn allan iddo fe ac yn gallu ei agor yn unionsydd yn gallu dod o hyd o gwybodaeth gyflym ac mor cyfleus. Felly y gallai bobl yn dadlau, felly os ydyn gallu cadw y gwybodaeth union yn rhyw fath o dogfen ar y rhyngrwyd, ydyn gallu ei dod o hyd arnynt ar yr ffôn device symudol, ac wedyn gyda'r cyfeithgar o'r ffôn symudol ydyn gallu dod o hyd o gwybodaeth hyn. Ond wedi dweud hynny, os ydyn yn cofio, mae angen rhaid i ni yn gyntaf i dywys yr app union yn y ffôn symudol neu device symudol, ac wedyn i dywys neu chwilio ar gyfer y dogfen, ac wedyn i'w agor, ac wedyn os ydyn ni eisiau i'w mewnbynnu gwybodaeth yno fe, felly mae angen i ni i defnyddio busneswodd sydd mor cyfyngedig yn ei maentiolaeth ac yn y blaen, ac oherwydd cyfyngedig hyn, dwi'n meddwl mae'r sgrifennu pethau lawr union yn y nodynlyfr yn dal yn clefymach na hynny. Felly, wedi cadarnhau, mae'r defnyddio nodynlyfr moddiau cyflymach nag unrhyw fodd arall ar gyfer i yn fy sefyllfa i ar gyfer fy nefnyddiad i. Felly, sut rydyn yn defnyddio y nodynlyfr? Felly, beth dwi'n yn gwneud yn y dechreuad yw i dod o hyd o'r nodynlyfr sydd yn fach iawn. Felly dwi'n hoffi yr maint o R6 neu R7 oherwydd mae'r hwn yn hynod o gyfleus i cadw ac hefyd i dal. Ac wedyn ar ddechreuad o'i defnyddiad, beth dwi'n gwneud yw dwi'n yn rhannu y dudalennau union gyda'r llythrennau o'r egwyddor. Felly, enghraifft, dwi'n yn ysgrifennu llythren A ar dudalen gyntaf, ac wedyn ar dudalen trydydd, ac wedyn ar ôl hynny ar dudalen pedwerydd, dwi'n ysgrifennu y llythren B, ac wedyn ar dudalen saithfed, dwi'n defnyddio hynny ar gyfer y llythren B hefyd, ac wedyn dwi'n mynd trwy'r egwyddor A, B, C, D, E,
Dwi'n defnyddio egwyddor rhifeniaid yn arferol yn ytrach na defnyddio egwyddor Cymraeg. Felly mae'r hwn yn cynnwys y lythrennau fel y lythren J ac hefyd y lythren Z, oherwydd mae gyda ni yr enwau o technoleg sydd gyda nhw, yr enwau sydd yn dechrau gyda'r lythrennau J a Z a K hefyd. Ac wedyn, pan dwi'n eisiau i ysgrifennu i lawr rhyw fath o gwybodaeth ynglyn â'r technoleg hynny, felly dwi'n dechrau llinell gyda'r enw'r o technoleg, sef enghraifft os dwi'n eisiau ysgrifennu rhywbeth ynglyn â'r Android, felly dwi'n mynd i'r dudalen gyda'r lythren A ac wedyn dwi'n dechrau gyda'r gair Android ac wedyn dwi'n ysgrifennu yr blaenslais ac wedyn dwi'n ysgrifennu geiriau sydd yn yr is hanfod ranc dan yr prif hanfod ranc. Felly y cyntaf mae gyda ni yr hanfod ranc o'r Android ac wedyn y blaenslais ac wedyn yr hanfod ranc nesaf, sef enghraifft os ydyn ni eisiau i datblygu imiwn i ysgrifennu rhywbeth i'r ffeil. Felly dwi'n gallu ysgrifennu y geiriau ysgrifennu i ffeil ac wedyn dwi'n gallu amgylchu y geiriau hyn, sef Android, blaenslais, ysgrifennu i lawr imiwn rhyw fath o'r cylch neu rhyw fath o'r rectangle, sydd yn gallu amgylchu y geiriau hyn yn hollol, ac wedyn dan y fe, dwi'n gallu ysgrifennu y manylion ynglyn â'r gwybodaeth. Felly dwi'n gallu gwneud hyn ac efo pob un fath o'r gwybodaeth sydd dwi'n eisiau i'w nodi i lawr. Ac wedi, dwi'n gallu adeiladu ac yn ychwanegu i'r gwybodaeth hon. Ac dwi'n meddwl dyma sut dwi'n gallu adeiladu fy sêl gwybodaeth imiwn yn nodynlyfr. Ac wedyn, os dwi'n canfod, mae'r rhyw rhai o'r lythrennau yn angen mwy o gofod imiwn yn y dudalennau. Felly dwi'n gallu symud lythrennau yn tu ôl neu tu flaen, enghraifft os dwi'n eisiau i ychwanegu dudalennau i'r adran ar gyfer y lythren A, felly dwi'n gallu symud y lythren ar ôl y tu ôl, felly dwi'n gallu symud dudalen ar gyfer y lythren ec i'r lythren B ac wedyn ychwanegu neu troi y lythren y dudalen ar gyfer lythren B i'r lythren E i creu ambell mwy o'r gofod ar gyfer y adran dan y lythren A. Wedyn, dwi'n cyfod mae'n defnyddiol iawn i defnyddio rhyw fath o ysgrif pin sydd mae gyda fe lliwsogrwydd o lliw o'r inc. Dwi'n defnyddio y big 4 lliw ysgrif pin. Mae'r dwy fath ohonynt, mae'r fath gyda'r corff sydd yn las sydd yn ysgrifennu gyda'r llinell yn ychydig yn fwy trwchus ac mae'r un gyda'r corff goch sydd yn ysgrifennu gyda'r llinell sydd yn ychydig yn fwy tynau. Felly, os dwi'n eisiau i ysgrifennu rhywbeth sydd yn fawr sydd yn gallu sefyll mas oddi wrth y bellter, felly dwi'n gallu defnyddio yr un sydd y corff gyda fe y corff glas, neu os yn eisiau i ysgrifennu rhywbeth sydd yn fach ar y dudalen, imiwn yn nodynlyfr sydd yn A6 neu A7, felly mae'n mwy cyfleus i defnyddio yr un gyda'r corff goch. A gyda'r 4 lliw, dwi'n gallu gwneud yr lliwsogrwydd o'r lliwiau i adweddau fathau gwahanol o'r testyn neu o'r gwybodaeth. Felly, os dwi'n eisiau i ysgrifennu yr peniad, felly dwi'n gallu defnyddio y lliw gwerth ar gyfer y peniad, enghraifft ar gyfer Android, ar gyfer y cyntaf gair ar gyfer y peniad, ar gyfer yr hanfod ranc, dwi'n gallu defnyddio y lliw gwerth, ac wedyn ar ôl hynny ar gyfer y geiriau ysgrifennu i ffeil, dwi'n gallu defnyddio enghraifft yr lliw coch, ac wedyn dan y fe ar gyfer yr lythrennau gyffredinol neu yr brawddegau gyffredinol ar gyfer gwybodaeth, dwi'n gallu defnyddio yr lliw glas, ac os dwi'n eisiau i ysgrifennu rhywbeth sydd yn gwahanol i'w lliw glas, ar enghraifft os dwi'n eisiau ysgrifennu enghreifftiau o'r llinellau cod neu gorchmynion ar gyfer rhyw fath o'r device neu rhyw fath o'r cymell gorchymyn, dwi'n gallu ysgrifennu enghraifft yr allwedd area union yn y lliw D.
Felly, trwy'r modd hon o defnyddio nodynlyfr gyda'r llysogrwydd o lliwiau, dwi'n canfod mae'r hyn modd mwyaf cyfleus ac cyflym ar gyfer i. Ac hefyd, mae'n mor mwynhaol i bori trwy'r dudalennau ac wedyn i atgoffa fy hunain ynglyn â'r gwybodaeth. Felly mae'r hwn hyd yn oed yn defnyddiolach byth. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo yn eisoes yn digon hir. Rydyn wedi cyrraedd at rhanbarth lle rydyn edrych ar geiriau y dydd. Felly, y gyntaf gair yw plethwaith. Felly, os rydyn eisiau cyfeirio at letys ar y ffenestr, rydyn yn gallu dweud ynglyn ar plethwaith, neu'r dellwaith, neu chryllwaith. Felly, mae'r chry o ell yn cyfeirio at mesh neu letters, rhwyll, ac mae'r dellt, D-E-L-T yn cyfeirio at trellis. Felly mae gyda ni y plethwaith, y dellwaith, ac hefyd y chryllwaith ar gyfer letters work ar y ffenestr, ar gyfer letters neu mesh i mewn yn y rhyll, neu y trellis i mewn yn y dell. Os ydyn eisiau i coginio pastry, ydyn yn gallu coginio pastai, P-A-S-T-R-E. Os ydyn eisiau i temlo longing neu hiraethiad, ydyn yn gallu temlo cyllaeth, cyllaeth. Felly, os mae gyda ni nostalgia, mae gyda ni ar gyllell, neu adref gyllaeth. Oherwydd, os ydyn yn edrych ar etymoleg o'r gair Saesnig nostalgia, mae'r hwn yn dod oddi wrth Lladin, mae'r hwn yn dod oddi wrth Groeg, lle mae'r nostos yn cyfeirio at adref neu cartref, neu mynd adref, ac mae'r algos yn cyfeirio at poen neu poenuswydd. Felly mae'r nostos algos yn cyfeirio at syniad o'r dachwelyd i adref ac hefyd gyda'r temlad o boen neu hiraethu. Felly, trwy'r hwn, rydyn yn gallu defnyddio y gair adref cyllaeth ar gyfer nostalgia, ac wedyn ar gyfer gair i dachwelyd adref, mae gyda ni y gair adrefi. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ein darganfod yn defnyddiol. Peidiwch ac yn cofio i danysgrifio ac i gyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, cadwch ansaf ac yn iach a hwyl.